Lok Sabha election ahut ingtang kring pen kachepahai ponji aphan pura All Party Hills Leaders Conference rat chari asong atum kedamtang Therepo niphai 10 arni Bordongka arong Dongkampi aklam along kedo APHLC asai hem along Women Wing Campaign Committee keseng padopon. Bangso Campaign Committee amei keseng along meiphi Bharati Tissopi japonsi kadokave West Karbi Anglong arlo constituency sirkep along pen chetongdunsi ardi chipidun. Bangso ahut West Karbi Anglong district arlo kedo constituency sirkep arat along khei lapen longri apharman ahokpet alamthe kepale damsi APHLC rat chari asong atum kehai ponjima bangso aputhak campaign kedamji aphan arpu chepek pon rinti. Arpu kachepek amei along alohi sarpi APHLC Central Committee Women Wing kongchunbangpi Sangpi Rita Kramsapi lapen LAC Vothatlangso rapchunbang Rani Teronpi, Roslin Englengpi, Lily Beypi, Mekri Rongpipi lapen Theresia Tissopi pen danglok constituency Women Wing an chingrumsi campaign committee mesen pen sengpon. Nine constituencies pini ladak meeting mate campaign kosonsi a PS tin, a CC tin along kapele thekjima. Non kevangji akehai sir, J I Kathar sir, APHLC President, alangli la district kethom, Karbi Anglong East, West lapen Dima Hasao district kethom apharman alangli MP kethurdunji non nangkele ji dokdoklo. Lasi so-arlo atum sitame kosonsi anuttin abangphutin, arongtin, a CC tin, a PS tin kepele pen vote ador keso ilitum akhei, Karbi lapen Inglong akhei an aphan ilitum emethang ajakong, emethang a-rights, athema paragraph 20(1) to 20, Sixth Schedule to the Constitution of India along ke tribal areas pu tokdaklo. Lasi ilitum Inglong akhei kedo-an Karbi, Kuki, Naga, Rengma, Mizo, Paite, Shyam, Chakma, Boro, Adivasi, la kadokave Karbi lapen Inglong akhei do-an aphan emethang alongri longpat kacheraikom thekji aphan ilitum non akehai sir J I Kathar sir aphan vote ador keso ilitum pidun pen, jokdun pen, pehaidun pen, methang longri longpat kacheraikomji aphansi pini so-arlo atum sitame, sopinso kachesong along so-arlo atum sitame ning isipet pensi nelitum Central LA CC pen an sitame nelitum chingrum-iklo. News report, Karbi Anglong TV.